Bueno, mira, vamos a hablar un poquito sobre la obsolescencia programada. Mira, esto es un soporte de una lavadora. Esto va en la parte de abajo, ahí abajo, y soporta el tambor de la lavadora. Para sacarlo, simplemente van cogidos con unos pasadores. Si os fijáis, un pasador de plástico. Y el soporte es un soporte metálico, pero fijaos en la pieza que tiene arriba. Pues en la parte esta de arriba, la más débil, es donde va el tambor. Ese tambor que vibra a 1000 o 900 revoluciones por minuto. Pues mira lo que sostiene el tambor. ¿Qué pasa cuando esto parte? Que el tambor se desplaza hacia el lado y se lleva por delante, por lo general, toda la lavadora. Esto es muy fácil de cambiar. Ni 10 minutos se tarda en cambiarlo porque no hace falta ni herramientas porque va, como he visto, como veis, con un pasador de plástico que simplemente va metido aquí. Así que intentemos arreglar las cosas. Si no, hay grandes servicios técnicos y grandes técnicos por ahí. Y si sois un poco manita, que no hace falta hacer mucho, hay tutoriales hoy en día en YouTube para todo. Esta lavadora es Sanusi y ya está funcionando 10 años. Y casualmente a los 10 años exactos ha roto. ¿Cómo solucionamos el problema? Pues ahora nos encontramos que nos metemos en la página web de Sanusi y apenas hay recambio para esta lavadora. Claro, Sanusi se va a hacer recambio de la... Y cualquier marca, y cuando tienen X años ya no hace recambio porque lo que quieren es que te compre una lavadora. Pero una de las cosas que tienen las fábricas que fabrican electrodomésticos, coches, etcétera, que cuesta muy caro cambiar la maquinaria. Entonces normalmente los modelos van renovándose, pero claro, las estructuras tienden a ser, si no las mismas, parecidas. Se va renovando, van cambiando la electrónica, pero ahí está la trampa. Le cuesta muy caro cambiar una cadena de producción entera. Entonces es bastante fácil encontrar piezas. Esta pieza me ha costado 15 euros que encajan, pero claro, no encaja totalmente. En este caso había que lijarle un poquito por aquí, por el casquillo. Pero por 15 euros hemos arreglado la lavadora y va a tener unos poquitos de años más de vida. Tenemos que luchar contra esto porque el mundo no resiste este grado de consumismo. Hay que intentar arreglar lo más posible. Hoy en día hay gente que arregla móviles, que arregla portátiles, que arregla tablets. Creo que debemos ir hacia que las cosas duren más y que no sea tan fácil eso de comprar, tirar y vender. Es un gran debate. Yo sé que esto va en contra de muchas cosas, del capitalismo en sí, porque dirán que se van a perder trabajos, pero no sé si es más importante. Pero creo que el mundo no resiste esto. Así que os animo a todos a que la arregléis. Y nada. Y el que no sepa, pues hay gente que cobra muy baratito por arreglarlo. Venga, un saludo.